Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyong atanan. Alin sa San Carlos, pakadto sa Inubaan, hasta sa madaputan sang aton nga programa sa Aksyon Radio. Sa mga autora naton, ara sa mga foreign countries, mayong aga, mayong gabi sa inyong atanan. Kaupod ko ang akon nga amigo. Hindi naman ko kamano i-describe ko ni siya kay daw kanami isang aura mo naman subong adlaw, Brad. Mo lang yapon na. Board Andrew Montelibano. Vice Gov, mayong aga kag sa aton da mga pumuluyo sa anom ka distrito sang Negros Occidental. Mayong aga gid sa inyo tanan. Kag of course sa aton gobernador na Ara siya ka pamati. Gob, mayong aga lang na. Mayong aga lang. Kasi makaingagaw ka di maski jutay na lang nga minuto. So Kadto lang. Kadto ka lang. Baw, di nas kita sa buong board, Andrew. Kay nga ini siya ang aton upod sa sanggunian panglalawigan. First time ya kuno nga nakabisita sa isa ka radio station kay every time na lang nga interview siya paagi sa phone patch, sa cellphone, di subong niya, rigidi siya. Board member, Joben Merhan of the 2nd District. Board, good morning. Yeah, mayong aga sa aton pinalangga ka Vice Governor Jeffrey Ferrer. Of course, sa aton man Gobernador, Governor Bong Lacson. Of course, sa aton man partner sa Sanggunian Panglalawigan, Board Member Andrew Montelibano. Hindi lang nga partner sa sanggunian. Classmate ko ni sa COVID. Kaya positive man ni. Sino na sa inyo? Classmate sa COVID. Nauna. Siya nakagraduate siya. Ako nag-graduate man ko, Vice. Okay. Pero nag-masteral pa gid. Masteral. Kadua? Kadua. Ni siya. Hindi na ako Okay man lang. mag-doctorate. Hindi ka lang mag-doctorate. Hindi ka na mag-doctorate. Hindi na Bato na mag-start kita, kabalo ka na sang no board kay ina may ginutik ko sa imo. So, go ahead. Okay. So, palihog tayo butang ang aton kagalingon sa presensya sa aton Ginoo. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, gabay pa, tagaan mo kami sa mga maayo pagid nga huna-huna para sa kaayo sang amon sang aton probinsya. Lord, gabay pa, guidean mo kami tanan nga matubang kapag ipag-away sa sini nga pandemic. Kabalo kami pagiman sa imo, kag sa operar sang aton mga pumuloyo, kag sang aton gobyerno, nagaamat-amat naman. Minus na ang apektuhan sang sini nga pandemya. Kabay pa, padayon mo Lord sa pag-guide sa amon. Madamo nga salamat, bayong aga. Salamat kid, Board Merhan. So, una sa tanan Board Merhan, luyag lang namon pagid. Kag luyag man sang tanan nga mabalaan aside from the 2nd District kung sino si Board Joben Merhan sang
second district, ang political background mo, ang public service mo, Yeah. igaplastara. Imo tanan niya chimpo ni subong. Damo. Kag dason pati ang sa imo nga komitiba kung ano ang maayo nga mabalaan sa aton pumuluyo sa probinsya sang Negros Occidental nga na parte ni sir sa imo nga komitiba. Okay. Sige, board. Sige, I was twice, 2 terms as a councilor sa Ciudad San Cadiz from 2001 up to 2006, I think. Then 3 termers sa vice mayor sa Ciudad San Cadiz. And inisubong ika-second term ko naman ni as a provincial board member representing the 2nd district, Sagay, Cadiz, and Manapla. Then my chairmanship sa komitiba sa Sangguniang Paglalawigan is a Committee on Disaster and Preparedness. Wow. Which is, maybe may kaangay man siguro nga amon ni nga komitiba. Dala mo tanan na public Oh, safety. ginayo ko gina, ginayo ko gina. Gani. Kaya tungod I've been up to this year, 25 years ko na ni as emergency responder. No, so bilang dugay na kita, lawig na kita sa emergency responder, nakita naton tanan kung ang mga sanhi sa hindi maayo nga katabo sa dalan. No, so amo ni subong i-take up, gusto ko man i-take up paagi sa programa sang aton pinalangga nga vice governor kag sang aton upod man board member Andrew Montalibano nga ang awareness sang tanan kapabalaan pagit sang tanan paagi sini nga programa ang mga manamit kag maayo nga mga programa sang aton provincial government nga ginapanguluhan sang aton governor Bong Lacson. Oh, gani. Mo ginati daw amo ini ang purpose ng aton programa kung anong ginahimo ta sa Kapitolyo. Yes, yes, nga para sa probinsya sang Negros. Yes, that's why Occidental. every amuni nga oras stop ko anay obra maski Domingo. Gatan Kay gapamati ka gapamati ko. Oh, Gapamati okay. ko. No? So kanamit which is gina-apply digdigto ginapabaluta man ang mga pumuluyo nga iban pamati kamo. Oh, okay. Sige, antes ka magsugod sang imo nga mga impormasyon nga yatag sa probinsya. I-greet ko lang ang akong dugay na gid nga suon ko da sa La Carlota si suon ko ni Pusitos. So, nyaga pamati gikubla so kada Domingo likuti sige way man siya ga-participate diri sa aton sa Facebook Live. Buka pamati. Proga pamati sa aton programa, and then may kaibigan ko doon sa who is monitoring right now sa Manila, Needs Orozco, yung wife ng kaibigan ko. Good morning. Sige board. Okay. Oo. But before ko magpadayon, mayong gagare kag madamo nga salamat sa Action Radio no nga paghatag siniman nga higayon. Well, ang aton concern subong Vice Gov is about sinisang nagakawigit nga mga tubo sa dalanon, Okay. which is naka-initial may propose kitang ordinance regarding sa road safety. May first phase na kita o kung naunang consultation together with the Disaster Reduction Management Officer sang 31 ka syudad kag munisipalidad sang Negros Occidental. Kadamo sang concern ang ila ginapanghatag, no? But sining mga overloading, height clearance, but I think hindi na kita da magtandugya. Okay. Kay ara na ya I think na ara na sa Republic Act 587. Kag isa pa iya sang DPWH na siya. So hindi ta magtandog kay in place na siya. Ang aton concern is ining nagkakawigit ng mga tubo. No, kag kung magsala, nakaistorya kami anay ni Gob Bong Lacson, witness man siya gali isang aksidente tungod sina sa nagkawigit nga tubo. Kag ang amon an mayor man anay mangud sang ang magulang sang Mayor Subong, Mayor Bading Escalante, si Mayor Doktor. Patrick, Doktor, Si Doc Patrick. katilaw na siya tumbo sa silay. Gali. Katilaw na siya tumbo tungod sa usik ni nga tubo. No, but sang sige kita pamangkot-mangkot sa mga lain-lain nga mga driver, gamat-amat naman gali sila gina-implementar man nila, kaya gina-implementar man sa ila. No, just like nakalabay ko anay sa Victoria's Milling, kadamo naglilinya nga mga tracking, may mga strap ng ilang mga tubo sa buli. Either a ratchet strap o kung bisi siguro around
Do may net abi pagi. Why na net? Why na ginabutangan net. Why na? Kaya hindi ya makabulig ang net sa hulog. Oh, kinahanglan ng strap kit para Strap mahugot gid nga mahugot ang yung mga tubo. tubo, mahugot ya sa dabuli nga porsyon. No, kag may naistorya man ko kagahapon nga isa ka driver, may height limit man gali somewhere sa SOR. Sige, i-share ko man na karon Oh, sa imo. 14 feet. Ang iya kuno pakaisa ka driver naglabaw sa 14, Gin nako. 1,000 multa. Amo na da, no? So gin-required man sila nga ang labaw gali sa buli isang tubo dapat kuno 2 lang. Kaya ang iban sobra-sobra na gid di amo na kisa gakawigit. No, so ang aton proposed ordinance is just like sa pagkinunanon ko sa imo kay Gob nga dapat butangan siya sang either ratchet strap o kung more or less ang kadakaon sang pisi daw mga kumalagko naton do let's say butang ta 3/4 inch ang diameter nga pahugtan lang siya kay tungod ang aton dalan isibintado doon pero kita ta magalabay ta maga-travel ta gakudul-kudul wadi man planudo just like asphalt road. So tungod sa tumbo-tumbo ya, ang una porsyon nga buli nga hindi magkarga mayo, gatumbo-tumbo man hasta na lang makapost halog kag makalahulog kay isa bay lang madiparahan sa driver. Isa driver di ka dipara. Kay during sang una, ga road safety patrol gid kuya, garubing ko sa Cadiz. Kadamo na ko sa migin paparahan just like last Tuesday nag-session kita. May ginparahan man ko somewhere sa Uso, sa Cadiz. Kaya ang iya tubo, kakalawigit na. Diri sa banda tuo sang truck, kakawigit ang iya tubo. So, ginpapara ta, ginpaariglo ta. Kaya I don't know kung may kulang ang timbang sang truck, sa karga nga tubo, ambot kay sino na i-charge pag abot sa billing area. Amo na naman ako kabalo. Well, anyway, siguro kung madakpan na siya, i-charge kina sa tag-iyasang truck or sino ang tag-iyasang tubo. I don't know. But ang pinaka-importante is safety ang aton dalanon. Pawah kita mo, wag kitagin paslaw sang aton nga pinalangga nga gobernador. Gob, yung aga. Oo, gob. Kahamot siya. Kahamot. Kapabili ng iyang hamot paglabayo. do nakita ko gob gani face mask ya kag dason ang t-shirt sang isa And ako lang na napudyutan. Amo lang na napudyutan sige. Hindi daw, kala, kakso ka na yan. Sige lamang neutralizer man no Ano yung man no? But anyway, sige board kay Gob, ang amon nga diskusyon subong ang road safety. Timing gid na may araman si Gob i-share dili dapat. Sige board job. Kag one time may nahulog man sa part sang Cadiz sa Mary Boton, may nahulog nga isagid ka paldo. Do isagid ka karga bla nga nahulog gid Kaldo? isa ka paldo bla, isa ka do good as one 6-wheelers nga truck nga karga. Oo. Nahulog. During that time, si Kasinon lapit lada ang transloading. Ngayon ko number, istorya ko siya, sir, amone, delikado. Ang sabat ya, is milyon na katuniladang na haul namon. May nahulugan siya, amo na, is okay lang ko no. Kung sir, ay na problema, okay sa imo. Pero siling kung may madisgrasyahan kag pulakan ka buhi, dako na naiya sa para sa amon. Which is hindi na safety. Balo ka board, damo na kuya nabatian kag damo kuya na nakita nga na aksidente na sa nahulog ng mga tubo Yes, sa truck no. Kag damo man nausik nga kabuhi dira. Okay. So ti daw sa tutuod lang gid, it's about time naman nga tani sa subong gina-remind ta. Especially nga gusto ko man i-share ni sa imo kay membro man ko sa isa ka Planters Association which we already discussed nga muna, and then siguro part na sa nambal mo nga ang 2 feet kag dason atong nagsubra na dakpan, so iya na naya dito sa south na meetingan na sa nga Planters Association. So gina share ina
kag gina-relay ina sa mga planters nga nagapagaling sa kada sugar central. Now pro kinahanglan tagid i-remind gihapon kay ti not only nga kun may penalty mo nga 1,000 pero it's not enough kun madisgrasya ka. Yes. Kag kun may mapatay dira hindi mo na mabalik, okay lang slakyan mo kay ti mapakayo mo pero sobra man gyapon si isa ka libo ang gaston. That's why ang gina-explicar naton gisa may nahulugan tubo kag ara ang kwan gina advisean tagid na sila nga ikarga mayo. What if kung hindi mo madiparahan? Ti natural ka pagid kong gabi lang alam Oo. man na kun balik ka pa kag pudyoto no Oo. boy balik sa imo nga truck. Di siling ko may lang kung ikaw lang ang nagabiyahe. What if kung during that time nagbiyahe man ang pamilya mo kag tungod sa nawigit mo nga tubo na aksidente? Amo gid. Taw hindi na hindi na Oo. worth ina. Kag siguro, Board, sige board Vice Gov, Andrew. hindi lang guro sila sa nawigit nga tubo, but also ang mga early warning devices sa mga aberyado nga truck. Yes, actually naka upod sang aton 31 kabilog nga DRRMO sang amon consultation together sang aton Pubisa Disaster Management Officer Dr. Shepard Kailat, no, nga dapat namangkot ko sa LTO do may certain distance lang sila sang ila early warning nga dapat tani siling ko mga isa ka 50 metros o 40 meters kay ang prino pa sila sa madasig nga Correct. dalagan may kwan pa na siya mo. Kay way back 1985 or 86 sa Kaduaan, jutayan lang gid kami, dabik nagsuhot kami sa truck. Bisa ka ako, amay iloy ko kag lima kami. No, tiya ko. Tungod na may sugata kami, may truck na parking wala early device. Yes. Shot gid kami sa dalo, may laki way may napatay sa amon. Sabi Pero tapan gid ang atop sa auto, may na nakaduko. Suot gid. Oh, suhot gid kami. So, delikado na. Delikado gid kaayo. may mga eksperyensya kamo gali i-share ko man na karon eksperyensya ko man parte sa mga tubo nga mo sina. Pero base ang aton nga pinalangga nga gobernador may ihambal. Pero tapat ka gid basta kung may gani Dire ka kinahanglan ang mga Dire ka na. assistant mapahiway gid anay. Pahiway gid. Hey, Gob, mayong aga, Gob. Good morning, Vice Gov. Good morning, Board Andrew, kag si Board Jongben. Ka-timing sang presensya ni Board Jongben, no? Because today we are commemorating the World Dubli ang imo, Gob, nga face mask, no? Oh, diba? Remembrance Day subong for Yes, road yes. accident survivors Yes, yes. and of course victims, no? So this morning we had a program dira sa Capitol atuman to si board member Pal Gonzon, atuman to si board member Macho Alonso, kag si board member Juby Pipilio, no? So today we're just remembering especially mga victims, no, of road accident. Accident. And so ka-timing because si Board Jongben is a emergency responder, no? Active Amo siya, ni kitang una, Oo. especially in road accidents, amo ning grupo na ginatawag, no? Oh, So yes. what timing, no, na ikaw ang guest ni Subong. But normally Board Jongben, ano gid ya ang rason sa mga road accidents, no? Aside from nga inyo naging mention na mga tubo na nagahulog sa dalan, ina mga aside from that, ano pa gid ang mga common ang nakainom. No, the last few days aksidente sa motor kadis nakainom. Then di ka bulo maghatag lugar. No, just like kagahapon another motor kag tricycle kalapad sandalan pro na aksidente kagahapon, no. Muna da mga ang early warning nila ang mga bato nga ginabangil kag maglakat ginawan lang sa dalan. Nakainom amo na da then ining mga ang concern sang pulis namon ini mga baral along schools kag hospitals. Amo na da ti lingkong may solusyon ta da kay ang province naghatag man budget bakal ta sang isa ka thermal applicator inang puti na bala nga ginabutang sa dalan
nang gina-spray na siya blind, di siya pinta. Aside from cat's eye na nga Oo, siga. oo. May budget ginhatag si Gob nga naka-purchase ang second district sang thermal plastic applicator. Inang iblago binang isa approaching ka, makibot ka lang gudug kudol. Thermoplastic. Thermoplastic na siya. No, which is dugay na saya madula. Not like pinta, simana, binulan, why na. So, mabutang kami sina somewhere sa district hospital, Cadiz District Hospital. Kagamo na ang mga signage bala nga mga kulang. No, just like dinagsa sa Cadiz, nag-upod man sa liko sa isa ka motor. Gali, o isa ka balo, pakagto nagalit niya sa asinda, di lumupad siya eh. So, mga signage ta kulang. Amo na da. Then, damo pagin sila wayon. Plus damo sila wayon. Di ba lang ang pinaka-basic, bala mga slow-moving vehicles na supposed to be stay right ka. Di ba lang? Ina pa lang, damo na violators kaya yung mga slow-moving ari sa left side. Yes, kagay na go, guys, may amog yapon mo na sa kinasaway ko ba na ano man niyo. But I don't know, no? Basi man bala sa sistema sang aton dalan. Ang sa higad na yon pinaka-right most is basi hindi siya flat. Kay may ara, kay may area somewhere sa Cadiz, daw duha ginada kay area likuon, pila na kabilog nagkalakuan nga mga prime mover. Basi, tungod belasang iya, I don't know. Well, anyway, it happens lang na yan sa mga curb area nga, let's say, kilanlan, hindi ka tumag mo na, pa jutay pang slant, pakadto sa left. But ang amon experience, Kuya Gob, ang imong na-notice, amo man ang akon observation, nga ang iba na sa left, nga ara nas tunga nga kahinay slow moving. It should be baw gasiling ko kulang sa seminar diri ka mo bala sa tuo na yon sa right side kay Correct. parang maka-overtake o hindi na Correct. kilanlan overtake makita mo tubangan. Yes. So kung gadali ka ma-overtake ka sa ilang nga slow moving sila may gasugata man Correct. di karon Oo, amo na delikado. that's where the accident happened. That's why isa man na sige padayon lang tagapon butang sa mga signage kag sa maintindihan sang tanan. Dason go businahan mo tudo da tulukon ka pa masakit mo na. Do ikaw pakinggan mo na ano man eh. Even may sirin ka na, Oh. just like gabi, respondi ko sa kami sa fire call. Gasirin ako ang driver mo, basta emergency na, kay ti daw way ko salig sa akong upod. No, gasirin ako, ma-overtake ko, may sugata, masigi ko na flash. Sometimes hindi magpahigad. Di kung di siya pahigad, ako na lang pahigad. Or else. So, and because of that, ang nagatabo subong, and sometimes I'm guilty of this, go overtake ko sa right side. No choice. Yeah, kasi I rather overtake sa right side, at least way kung may ginasugata. May sugata. Yes. Pero kung sa left side, yeah, may chance pala. So, mana pala, siya ato man to nga atong bisita si May Cueva, no? Siya Yeah. advocate Yes, sa yes. road safety. Yes, I so know we her. will be coordinating with her. Ang tanan nato ng mga drivers dala sa Kapitolyo, i-update nato sa pagi sa seminar. So, isa na. Kaga Gob, hindi lang kaya ang aton mga driver tayo. When in fact, ganiya kung na driver ta, may disiplina kita nga aras gobyerno. Pero ang iba niya mga private cars nga daw hindi taman-manan, dapat man ni sila painchindi kag dason ti tanaw man kamo sang inyo obligation kun ara kamo dalan nun. Well, ari ka sa left side ba overtake ka kahinay sa imo, let's say gadlagan ka 55 kilometers per hour ang imo ya gadasig ka mga 70 pero alang-alang ka ari sa may left side. So that's why Gob, kita ko ba nang imo nga diri ka sa may right side mo. That's Kinahimo why- naman na pugisa. Kagaina sang naga-travel kami going here, ang prime mover ara gyapon siya sa kuan, no, way siya sa right side kay slow moving vehicle. Disiling ko, ano gid kadasig, ano gid ang speed limit sang slow moving vehicle nga magbasi mambal siya ti dasig naman ko. Kay galing ti ang mas dasig pa ta siya. So tawag ta si tan-aw ta siya, hinay siya. So pila gid bala ang speed nga dapat May ara ma-consider siya as slow-moving vehicle. 55 to 60. Pero may point ka to nag-bring up, Board Jong Ben, no? Kaya especially mga prime movers, arigid sila sa left, no? Oo. Is it dangerous for them to stay on the right?
Amo na ba? So, I don't know, Gob, no, but may area lang sa Cadiz, nga sa Likuon, nga pila na kabilog nagkalakwan sa basi kay tungod sang hindi planudo. No, but I don't know, ay mo na sa gina-question ko nga, ang hindi gini sila kapahigan. ilang mention mo hindi planudo, especially kung may asphalt overlay, mabiyaan ang sa kilid, Oo. hindi na level ang dalan. Oo, kaya hindi, may araiban kati, hindi full 4 lanes, Hindi full 4 lanes ang 2 ano. lanes lang. Correct. So, these are Just like man kagaina, Gob, Vice, sang kapakagto ako dire, somewhere sa EB Magalona, going after Lugway, going to Silay, may portion gid sa kilid dalan before the barrier, no? Tispaltado na da. May buho guro more than a foot daw square. Ang tabon lang daw sako. Abot ano tong tabon to? So nakita ko, kay makita mo ang cutting. Igambal ko na si driver, may buho. Hindi ka mag-overtake, may buho. So that's why nawag ko kay Doc Shepard aton PDRR mo. Kugay ko number sang DRR mo sang Silay. So istoryanay kami ni Munoz. Niya ti ipacheck at ako. Wala man sign, warning Why? device, Why? whatever. Why? Di ba maglagbong ang salakyan mo? Why? Kaya mo na gani siling ko, driver ka lang, navigator ko. Ako ang So that is sa highway, along the highway. Yes. So ginapanawagan tada ang DPWH nga please i-check nyo man ina nga area kay ti damo sa salakyan. Basi maaksidente o damo salakyan ma-damage na o kung makargado nga salakyan basi matumba pa da. Delikado motor. Lihog lang ta check man Tumbo sa gid ang motor. gina-address ko ni sa DPWH dira na yon sa area sang EB Magalona kag sa Silay muna Yeah, na. more or less daw somewhere Lugway Oo. kag sa Silay diri sa Provincial Hospital. Okay. By the way, speaking of Doc Zepard Kailian, ang aton LDRR MCO or ang PD gali, no? Is a recipient, no, fully compliant as far as sa mga local government units. So nangayo to permiso si Dr. Kailian kung pwede he can represent the province to receive that recognition, no? So congratulations. May award May na award go. sila. May award sila. Gawad kalasag board. Alin ni sa RD. Okay, Adi Munoz. RD Munoz, no? So kung may award is tago- one of the qualified local government units in the Western Visayas to be recognized as fully compliant. Ay, okay. So alin ni sa Regional DRRM Council. Di isa ka basis na go So, para Disyembre ang award. anyway, sa ano ni December 1 Kita mo eh. at award. Madamo award. December 1 siya ma-receive ang award. Very good. Congratulations, Doc Shepard. Kag pwede sigob na lang siniguro magpabalo kay dito sa amon sa Segundo Distrito ginapabalo kag gid ang amon pumuluyo nga may 911 na kita. Okay, active kay dia board alin sa una na nango 911. ang rescue team. One time ang tagagihulngan nanawag sa akon kay iya pasyente ara sa Kabangkalan. Di ambulansya muna siling ko tawag ka 911 kay ang Negros province nga 911 among masabat kag sila ma-facilitate sang pasyente sa hospital. So may ara kita pagiman sa inyo nga duha, gob ka pagkasagod yan pag nalawigan, may one hospital command kita. Okay. Very good na mention mo naman na ng One Hospital Command. Kay may mga individual na naghahambal na kinlanlan may One Hospital Command Yes, kuno yes. ang Negros Occidental. Yes. Why siya kabalo since Naimo July tanan 1. na ya. Since July 1, Oo. nag-ooperate na ng One Hospital Command. Affiliated ni sa Negros 911. 11. Correct na, hambal mo, no? You can call Negros 911 and then connected na sa One Hospital Command system naton. Para ma-advise ka mo kung diin ka mo na hospital proceed I-admit. or padalaan ka mo Mas sa lapit. ambulansya and
once na timbrihan ng hospital, hindi na sila kabalibad silang pasyente Yes. na. Kasi natimbrihan na, so na-assign na sa hospital na. Yeah. No? So, And I know, Gob, Vice, may provide naman kamo mga pila ka ambulansya sa kada distrito nga amo mag-cater sini sang 911 emergency calls. Isa nakaprograma ni Go. Yes. so amo ni mga programa na nga fully ginako supported man. ginako sa iba naman Go. Ako sadya kay kung daw nandali politika ako ay naman ni programa. At least ikaw ya Go nakapungko kadayay mo na ato na yung Amo programa. na gani, Vice Gov. Kita ya, we will be judged based on performance. Oh, Yes, amo yes, naman Ang na iba yan, niya ato. will be judged based on promises. Promises. No? Good life pa nato niya ginahimo that is ta na. our advantage now. And na-mention mo ang ambulance, there are 6 new Yeah. ambulance. No? Yes. So, assigned ni siya all over the province. No? So, Kag kanami sa ambulance to Gob, nga kay do may capsule to saya nga. Correct. Well, kumplito gito tanan. oo, especially in times of COVID. Oo, dito yan, na. pang-protect dito yan. Kag sa dito naman kay istorya kami ni Ligad Mayor Bading kay may gina-propose man ko sa una siya maka kuan kami ambulance nga duwa ka stretcher ang higda. Mamabutang duwa ka stretcher. Kaya isa lagyo kung duwa ang higda, duwa gid ka ambulansya. So duwa ka trip ticket, duwa man ka tugungay sa fuel. Oo. So base sa ini nga COVID, Oo. I heard ang amon fuel sa Cadiz is around mga 10M. Grabe yan. 10 million. Sa COVID lang. Kadako. Pero kilanlan tanagid. Kilanlan tagid na iya ang COVID response naton nga mga programs kay ti ari tas pandemic. Amo man na ang gin-approve tang nga budget for 2022 nga 2022. gin-propose ni gobernador. So gin-approve ta to but more to focus sa COVID response naton. So ti amo na ang Kaga- problema sa subong Gob eh. Kaga may Pero isa hindi, ang ambal ni Gob, hindi kagida na Vice Mahambal nga daw nagnubo kita. Kay every time mag Yes, nubo yes, ang yes. cases, taga-saka gulpi. Yes, yes. Sili ko hindi. Kag Alam may- ko nga mensyonara. Pero kooperar lang bilog nga probinsya, kooperar lang mismo. Kaga- sa health protocol ta. maayo man kami Gob, Vice Gob kag sa tanan nga lokal nga gobernyo diri sa probinsya kay ang makabaton lang sang mga benefits ang aton lang mga health workers which is may directive man ng aton probinsya nga ang sugat dulong pick up sang mga LSI, mga ROF, ini mga Frontliner man. frontliner ni sila. Sila gini ang frontliner gid na una Okay. before sang aton health worker nga frontliner. Kiti kung may suspected, sila na to pick up ang aton mga members ang DRRMO. Oh, sa amon sa Cadiz, siya ma-pick up ang suspected, madulong sa quarantine area, sugat sa airport, sugat sa port, kundi sila gid una dayon ang contact. Ang health worker nato may mga benefits. So anong proposal mo? Gakuan sila, nya kami ya board, may hazard kami po, why kami pay? May hazard kami po, why kami pay? Tugayo, nani kuno sila, maski masiran man sila. Amo na. Ara na yun, subject sa availability. So, of course, siling ko sa subong nga tuig, Malalas mi yun ang yun tanan nga lokal daw, why nagidya budget? Oo. Daw tanan is, kuana, maybe we'll try to talk. Well, together with the respective LGUs, no, Yes, siguro yes, yes. we may, no, be able to consider that sa next year. Yes, no? yes. Oo. But in the meantime, pasalamat kita sa mga inang mention mo na frontliners. Yes, yes. Kaya Oo, sila sila banggit ni pinakauna. Yes, yes, Kaya yes. silang kasugat eh. Yes, no? yes. So, I would Sila like gid to- ga tubang una. I would like to commend them for their nagsugod lang ni sila, volunteers gani, no? But at least, Yes, yes, yes. now most of them now may regular pay na sila, no? Yes, yes. So ginatong commend and kapasalamat we hope to be able to compensate them better, no? Especially in the years to come. Bawat ti daw mayo, daw may kasanagan sila board. Ina, Kaya sa alin sa pagkuha namon, pag visual meeting, why kami pay, pero may hazard. Basi pa man lang. Ay, okay. Basi pa man Any lang. final message as far as road safety is concerned? Oh. Well, I don't know, no, but ang ginaayo ta na lang gid, no.
ining mga aksidente ni hindi ni sila nga why suga, why sa street light, but this is, I believe this is all human error. Yes, of course. Human error ni siya. Discipline. Disiplina. So ang aton is disiplinahon ta lang ko galingon ta, just like kagaing namin nag-overtake sa amon nga motor, ang iaagi daw bitukang manok, no, motor. So daw ginakuan ko, so muna self discipline lang gid. Patihon ta lang ano ang insakto, patihon ta lang anong dapat. Kay kita mismo kada isa may nagahulat ba sa aton panimalay, labi na gid sa aton mga pinalangga. So amo lang na is drive safely lang, no, ang lugar magkabulo kita magkunay sa lugar, maghatagay lugar, hindi sila nga pauna-una ni hindi ni competition. So amo lang gid na drive Unless kung may safely, emergency disiplina. ka nga gadali ka. Oo. So hindi ta pag-ibasol sa wala suga ang dalan kay last time go dogin may igin pa social media ang isa tada ka mayor kag gin-check man namon ang data ang laban niya aksidente sa sinang lugar alas 4 hasta alas 6 ti hindi pa man kilanlan ang suga sa dalan. Ti kung 4 lanes ka din mo na ibutang ka sa kilid ang insakto gida nga dulom kuno kay gali imos lakyan wala suga. Kag ara pa ang presence ng alcohol sa imo. So hindi na sala sa ano ginapakayot ang dalan ginapagwapo ta. So kita mismo obligasyon taman nga mag-drive safety. Yes. Correct. So, Vice, Sige go. kuhaan ko lang ni Higayon kay Go ahead go. May overtime pa ta. 13 gitagaan minutes pa. to go, no? Hindi gitagaan pa ta go ba. Anyway, ang Balyacar Transit, Okay. pagi sa ila branch manager sa South Terminal, nag-request na kung pwede ma-open up na ang Bacolod Dumaguete. Oriental abi. Okay, muna. At first, siyempre, wala kami nagsugot because ang Oriental was level 4. Kita ya level 2 na ta. No? But now, level 2 na ang Oriental. Okay? So, nag-open ta. We agreed, no? Pero may arata No, may traffic kulatilla. guidelines, no? May traffic guidelines, especially incoming. Okay. Incoming To Occidental. passenger to Negros Occidental. Kaya hindi pwede na i-open lang natin tapos bahala na si Batman. Because as of now, si COVID aragyapon. Aragyapon. So we want to protect our province. Going out of our province, bahala na ang destination, LGU of destination. Bahala na sila. Dito naman sa destination to yung bahala area. na sila. Kung ano ang ila. Yeah, Yara pa kita sila. sige, you wanna get out of Negros Occidental, Yes. fine, no? So, ang mga rota na gipangayo is Bacolod, Mabinay, Dumaguete, Bacolod, Mabinay, Cebu, kag Bacolod, San Carlos, Cebu. Okay? So, i-approve nato na siya. Pero for buses that will ang i-reverse bala na Pagbalik naman di sa aton. na masulod sa aton pangayo ang gid naton gyapon sang espas. Espas. Okay. So dapat i-regularize point to point lang. Kaya problema sa buses, Vice, pick up sa dalan. Di paano natin maprotektahan na? Correct. May takabalo kung anong ang iya kondisyon. So koopera na ilandua. So may ara to along the way, hindi sa bus terminal nag sakay. Just like ang sa airlines naton subong. From 6 trips a week, Okay. subong 21 na. Very good. Oh, gain. Open up na to, Na-open, no? oo. Pero, ara gyapon ang protocol, espas gyapon. Yes. Kung fully vaccinated ka, okay ka na. Pero kung wala ka, if you're not vaccinated, RT-PCR gyapon. RT-PCR So, I result. think that's the same thing also even with land transportation, no? So anyway, ding pagwa na tong traffic guidelines. So ining Bacolod, Mabinay, Dumaguete, Bacolod, Mabinay, Cebu, and Bacolod, San Carlos, Cebu, Cebu. open na siya. But may Ang pagbalik protocol. naman, ang pagsulod niya, may Pagsulod. protocol. Why Bacolod, Escalante, Cebu, Wala. Ang ilaging pangayo is Bacolod, San Carlos. San Carlos lang. So we did not give them more than what they're asking for, no? Teka, may Bacolod, Danau, Escalante, Cebu man. Di- Pero wala. Ang ilaging pangayo Okay. is just Bacolod, San Carlos. Well, actually, go, may question lang ko, no? Ang na-mention ka nga mag-pick up. What if ari sa territory sang probinsya, sang Negros Okay lang Occidental? Okay na yan. Okay lang na. Ever since naman Yeah, subong yan, of course. sige Sige naman tayo. pick up tayo on the road. Why?
Because ma-monitor naton ang area naton. We know kung may surge sa isa ka LGU. So makareact na dayon. But we don't know kung anong Let's say, abiya situation karon sa Oriental. pasulod sila sa probinsya sa Negros Occidental and then sa boundary da iya nga hindi teritoryo sa aton probinsya, Yeah. ma-pick up to sila. Yeah. And That they have to prepare also the proper documents nga gina-required ta. Correct. Because we cannot monitor what's happening sa Oriental. Oo. Pero diriya sa aton niya, ma-monitor nato. So kung may problematic din na lugar na kataas ang incidence na, pwede ma-istriktuhan tagamay, no? So, Tida na ano pa na, ginalaw mo na nga mo sina. May guhay na kamugali ha. wala niya. Okay. Hindi, we've always been very professional. Correct, no? correct. And, pero, hindi ba na sa management style naton, Vice Gov, na bahala na si Batman? Hindi. Hindi. We will Oo, always protect. we implement We will always protect because the we health, are no? protecting the people of Negros Occidental. correct. So, hindi man na malaing gulo. Kaya hindi man na tanan. Mayo gani na, may difference in management style. Oo, so, okay. para nila ang ma-decide Mas mayo ginagawa And then we are asking also sa ini nga mga negosyo nga, you have also to cooperate with us. Kailangan magbuligay tadi. Hindi kay we allow you and then pagusto na lang. Hindi man na pwede. Correct. Ang ining parties pandemic ng sa mga restaurant kung pwede tani ang ilang mga serbidura. Hindi gid madulang face mask. Hindi na. I think madugay ning face mask. In fact, we should not make the mistakes na nagkatabo sa Europe. No? When everybody started taking off their mask, subong, the surge na Surge naman. naman. Ara naman. So, we should continue to wear. Okay, Pinaka-basic na ni. May Dila mga pa na restaurant yan. ko na Ilayo man tago ba? may mga restaurant ko na sudlan. Oh. Tutuan bro. Face mask mo kay istorya kasapon nari din pagkaon ko posibleng laway mo. Yeah, we have to remind them lang. And finally, Vice Gov, i-mention ko lang, no, ang kay may gina-target, no, we want to increase our vaccination drive. So, ang province already created 5 vaccination team. Every team can do 1,000 shots or jabs a day. Oh, very good. 1,000. And we're trying to increase the number of vaccination teams. Maybe we can add another 3, no? So, ang gina-offer na to ni sa mga LGUs who are willing. Now, ang matabo sini, once you will ask for this vaccination team, you have to produce 1,000 individuals a day. Okay? Aside from ang vaccination teams ng LGU, padayon gyapon sila. Padayon sila job, no? So, amo na lang ginapangayo, you want our vaccination team from the province, just give us 1,000 individuals a day. Because But this amo is not gob sa booster lain pa niya. yeah, maski Dala especially booster. especially sa regular. Oo, Gina-prioritize regular nato ng sa regular, Regular. pa nang way pa gani na bakunahan. Tingin daw kadamo na subong gob nga mapabaksin. Sang una, daw nakabudlayan pa. Oh yes, kadamo. Mga issues Sa pa daw. una, the issue was, of course, Oo, na malayo hindi po, sila no? gusto, no? Oo. Kaya ma-zombie sila. Na kulang sa bakuna Oo, o vaccines, kulang. no? Yes. Pero subong ya, damo na ta. Damo gid daw. na gid ya. So, ang- we, I think by forming another vaccine team, no? Na makabulig sa LGU, mapadamo nila ang Yeah, Those do not ang sa believe in una sa Gob, ang vaccination, nabalaan ko subong- ya, kulang ang tao, sobra ang baksin. Oo. Subong ya, nabalaan ko, kulang ng baksin, damo Ito ng gusto. tao. Damo na. Na-notice man napon is kulang man sa vaccine team. That's why kajutay lang ang ila ma-job on a daily basis. Kag sa imo ginahatag man sa amon Gob, sining educational financial assistance, ginakuan ko gina sa mga estudyante, Okay. vaccinated ka na, Oo. pabaksin ka na kay ikwanta balan. Kahapon digto ko sa San Carlos, may ginatagaan taman para sa Yes, kita ko. sa senior citizen. Yes, kita ko. Kasi si Mayor Mayor Gustilo, naghambal, pamangkot siya. Sino sa mga senior citizen hindi pa bakunado, ti mayara man gid. Nara. Mayara gid kag nagrason gid. Ti siling ni Mayor Gustilo, siling nga ako nabakunahan ako almost 2 years ago na. Ha? Wala man ko na zombie. Kag kung ma-zombie ko, kamo gyapon nga akon kaunon. Kaya ang iban to nga store sa Cadiz, gayo sa akon nga maeksplikaran ang mga ila trabante. Isiling ko subong, gobyerno galagas inyo. Maabot gani ang panahon kamo na malagas gobyerno, tagpila na ng isa ka
magbayal sang baksin, ambot sa inyo. Subong tanan libre. Correct. Libre ang Gusto tanan. na. Yung isa to, may sakit kuno siya. Kung hindi ikaw maka-decide nga pwede kung hindi man ko ka-decide kung pwede ka kung hindi. But antes ka kuan ang ma-injectionan, may ara na daya doktor mag-check up sa imo whether pwede ka kung hindi ka Especially kung stall owner ka sa public market. pwede. Yes. I think the government can really control your coming in or going out, or coming in at least I think the local government unit can demand na fully Yes, vaccinated. kasi si Mayor Bading, ang vaccination sa akin dala na sa merkado eh. Oh. At wala tong vaccination eh. Kisa, abot may pamadaog man siya nga executive order. Ambot siya lang nakabalon, di ba po magambal? Anyway, all of this is with the guidance of IATF Yes. that we can really demand an individual to be vaccinated, especially in entering public places. Kay mas mayo gid ya Vice Gov mabaksinan. Ito just like sa akon. No, si Board Andro, classmate kami. No, galing niya mas taas ko grado, taas ko natapusan sa iya Gov. Siya graduate lang saya, ako yan nagmasteral pa ko ya. Oh. No, kaduwagi ko igua. Ti kunway ko mabaksinan, upod man kita sa pabaksin, ambot ayhan ano. Amo na bala. Correct. Oo. Pero why ka plano mag-PhD? Hindi na ako mag-doctorate. mag-doctorate. Hindi na ako mag-doctorate. Kung amo na nga kaso, kamo lang da. Maski hindi ko da iya. Mas kaya mo lang ng sweldo, abot na lang niya. Bawo kita mo to, no? Magbugtaw mo board, pagbugtaw mo pag-aga, mo mangyapon, makita mo, nga ka lang sa isa ka kwarto. Oo. Ako, isa-isa ko, nag-home quarantine. Ang monitor ko sa gulingon, di ba namak. Dudugay, butang ko pulse oxy. Doximeter. Sa aga, tuob ko. Hot water. Vicks. Ginawa ko. Tapos namin sang matyagan ko, tapos dagdag daw, gadula ang mala. Gabi, amuman na. Kaya ginatawagan ko man siya, Gob, sang time nga ara siya sa, kamusta ka rin. Okay, ano ba siya mo niya, okay lang. Mas may ginbadya ko sa ikaduwa ko kaysa permiro. Ay, galing. Ang permiro ko is asymptomatic. Oo. Ikaduwa ko, dulaan ako panabor kag panimaho. Dulaan ko panabor panimaho. But anyway, Mayo, you survived it, no? Survive. And then living example ka. Because kung ano yambal mo, tuod gid ya. Gani. Di ako na gina-encourage ko sila. Kilalan mapabaksin, gid. Ang vaccine gid. Kaya para hindi matamaan. Hindi magsibir ang igo sang COVID. Kay sa laban inyo. yang nakalala, ang huwag mabaksinan. Ang nagalala. Kag iban, munambal ko sila, hindi ka mo magkahadlok. Iban na hadlok mo, mabalaan na may COVID sila. Daw, Oo. May ara ko kilala. Binilanat. Kwan lang, amula na. Sus, igo siya mag-decide daw ika more than 7 days na. Positive. Igo siya magsulod sa hospital, ika 10 days. Why na? Tay. Gabatsyag na siya maladiyo. Grabe, no? Kilalan naman mo gintudo tubig. Amuna da. So, pasang akon upod, gisipon. Quarantine ka na. Pa-swab ka. Nya, sipon lang ni, nabasa ko gabi sa ulan. Maski na, nabasa ka sa ulan, maski na. Pinsarang kinhambal mo, may bata, kuya. Di ara susulod pa ni aras balay, isigi ka na, dagyang-dagyang. Kagto ka sa quarantine, impake ka na da kay pa-swab test. Positive. Bauti mayo, gid. Amo na bala. Mga sintomas, iba daw, hindi mag-ako mo. Nga amo ni, pero bawas sa pila na kabilog nga sintoma, isa lang ara sa imo, quarantine ka dayon. Anyway, sulitan ko itong hambal mo, no? Ang bakuna, libre ne. Yes. Libre ne. Pero don't think na this is forever will become free, ha? That's yeah. why take advantage, gid subo. Kay Yes, libre yes, pa yes. nihalin sa gobyerno. Yes, sakto gid go. Di ara ko no sa gwa, bati ko tag sobra 3 mil ko no eh. Okay, time to greet your friends. Sige, Gob, kasi may ara ka pa nga. No, okay na, no? So, okay na. amo tong duha ka punto I wanted to raise ang sa vaccination kag sa pag-allow na sang series liner, no? Pero ang isa lang karota na bale, no? Ang halin lang sa South Terminal.
Ay gali Gob. Ati okay sa mga pumuluyo dira ang mensahe ni Gob sa inyo. Pwede na kasakay sa Balyacar. Series. Series na lang. Pasulod Oriental. Pasulod pa gwa sa pasulod ibat ilan lan i-present ninyo ang mga requirements. Kung incoming sa Negros. Oo. Incoming lang. Ang Incoming pagwaya way problema. Way Wala problema. Yan. So mismo nga nga bay makita sang kooperasyon sang series nga sundon man ang aton nga protocol. Okay? Board? Lastly, Vice, ang sunod naton nga meeting is together with the LTO, Highway Patrol, mga transloading, mga planters, nga amo ni kay Waitani magpadamo upod kay tungod sa pandemic budlay na. No, so Okay. Manataglan ta notice sa ila, reminders. then once mapasa ni, hindi man ni sigida naton i-implementar, but kinahanglan giginuro ni Gob Vice mabutang kita sa mga information o tarpulin sa kada transloading nga amuning dapat withdrawing Okay. nga amuning dapat. Okay, sige. I-congratulate gali natin si board member Ryan Gamboa, no? Successful year-end Assembly. Celebration Assembly. ang Philippine Assembly. Council of PCL. Sa PCL. Oo. Board Yeah. Ryan, congratulations. Oh, so over 200 man kuno to ang estimate yata Mga Gob, 270 ang What bagit, Gob? 85% Ka mga sagad sa mga councilors kay magkanta sang hymns sang councilors ling hymn. medyo gin-retouch nila ang PCL hymn, no? It's still the same lyrics as national, pero they asked the rondallas ang silay. Yes, to yes. come out. Teka namin, subong. Tanaw ko kabang sagad sila kumantaw. Yeah, Gitundaan gini. Dali man lang ko gani to Gob kay silig ko daw. Silig ko hindi ko magdugay amos ni kay no alcohol dito. Congratulations, no? Sa kay board member Ryan and of course Sa sa mga mga officials. upod niya, no? Oo. Officials ng PCL and all the members of PCL. Ay, way kita ko to gani ha. Man to tanan ha. Okay. So, it's time to have these greetings. Okay na Gob, why na kasang. Okay na po, thank you, Ikaw Ged, ya thank board. you. Why na Vice Gov? Thank you. Board member Matso Guapito, board Andro, okay ka na? Basi kung may haraga text sa imo, ihambal ta di. Ang migo mo Pilimon daw siya gid ang una da greeting sa ton. Okay, and then ang ako niya first cousin kay Beverly Rosales, ga ano man, ga pamati, and then si Alfredo Exia, go board Andrew and Budlay Pagid ang binulad niya kumay. Board member Jomben, ang gaway mo ma-mention part na sa aton nga safety ang mga binulad niya humay sa kilid dalan. Ari may text man sa aton. So part na sa daw siguro daw may ara na ta sina napasangaw dinan sa Vice regarding sa sina nga mga kwan ng humay nga ginabulad sa kilid dalan. ano ganito nga tawag kay board pal to nga Yes. sponsor. Sige, ipabalo talas publiko da zona. Basta sa board safety ang dalan para sa salakyan, hindi para sa umayan. Go. Kisa kung alang-alang ako, ginatapakan ko na lang na. Oo, sa mabungguan kaga may mama, Oo. may maigo panada. Okay. So amo na ang aton nga reply sa okay si Allen Louis. Alfredo Exia nasabat na namon ang imo pamangkot. Okay, Allen Louis Himotea mayong ugto Gob, Vice Gob kag board member monitor kami di sa Linaon Kawayan. Baong taga Kawayan mayong ugto da sa inyo. Oo, dira Mayor John Ray kay si Kap Agustin. May dunga gali ko Vice, no? Sige, board. Ariman si Gob ambot kung basi pwede ni mabudgetan sa pila ka adlaw kag ang during sang meeting sang upod sa mga DRR mo nga dapat tani may ara kita bala isa pagid kalin nga kung sa diin pwede mapaparkingan pahuwayan sa mga driver kung in kaso nga mga kapoy. And that's just like bala sa NLEX, SLEX nga may isa siya ka nubo lang alin nga makaparking makapahuway da siya.
I think because you're talking of the highway, DP na ano ni? DP. DP na din, Okay. National Road eh. National Road. So sa ato na lang na mga Pwede ta ka Congressman suggest. Oo. Pwede ta ka suggest. kay sa Cadiz, somewhere sa isa ka area, may ara sina. Duha ka side. Kag ang Cadiz nag-set National Road. yan National Road. Kag ang Cadiz nag-set up man sa isa ka area, nga digto maparking ang salakyan sa sulod sa Barangay Hall sa Barangay Luna. Ti ina ya suludlon Oh, na board no. sa highway guro talaga. Kilid highway, kilid highway. Kilid highway. Pero dito sila pwede sila ka park, katulog, kapaligo, ka tanan. Kay ara may gwardiya sila. Mag 4 lane ka siguro, daw ay man na problema kung magdulog ka sa kilid, di asard mo lang. At least kabalo sila nga daw. Sa Usa ka agis sigurod mo, nag-put pagkapoy up ka. dia si Mayor Bading. Oh, nga pala huwayan sa mga driver. Yeah. May gwardiya pa sila tanod. Safety. Okay, ate, sige ah. Okay, Neil Galanza, good morning, Vice Gob. Gob Bong, Lacson, and Board Member Andrew, Merhan, Action Radio. Okay. Sherilyn Javier, good morning. Okay, God bless. Neil Galanza, okay, nabasa ko na ni, taga Umah, Ilonggo, Gob and Vice Gob. Ang mga barangay employee tani matagaan man sang incentives. Thanks, Gid. Depende na sa barangay ninyo. Kay ti daw kabalo man ta nga daw may ara man na siguro. Subject sa availability sang funds ninyo da. Diyos, dula naman. Kay okay, kay Alfredo Ferrer, pamati man, gyud tan-aw kay Dave. Okay. And then kamusta lang sa inyo? Okay, Drol Yaj Magbanwa. Okay, good morning, Ludi. God bless. Okay. Amar Hubert Bert, mayong ugtuda. Okay, si taga Cadiz. Good morning. CDRRMO Cadiz. Good morning. Okay. Sino pa ding aton nga wala nga ano kay ga utod ang akon nga text diri Baryoga Ray. Mayong ugto Vice Gob kag board member Andrew lang kami DS ano na di sa barangay Pandanon DSB ba mayong ugto da sa taga DSB. Okay, Brad Stephen mayong ugto man da kayo walang da kampanya mo. Okay, sino pagid si Betty Ponce. Okay, take care Betty, good morning. Okay, Marilo Aries, good. God bless you all in your political career. Keep safe. Thank you very much. Sino pa di? Daway na kay gautod-utod ang akon niya. Sino? Oh, tida gadula, ti madula gid kita. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.